Tere kõigile, olen professionaalne jalgpallur Joosep Saliste ja panin kokku mõnusa treeningkava. Nii et koosneb viiest harjutusest ja läheb kokku kusil 20-30 minti. Ja hakkame kohe pihta, et liigume esimese harjutuse juurde, milleks on siis boksile üles hüpped. Ma arvan, leiate kodustugust iganest mingi ägeda kõrgema koha ja saategi seda sama harjutust teha. Teeme seda 10 kordust. Ja liigumegi teise harjutuse juurde, milleks meil on siis kätega võrdused, käe välja sirutamisega ja jälle 10 kordust. Kätega võrdused tehtud, liigume kolmanda harjutuse juurde, milleks on meil üles astet põlvetõstetega. Ja samuti teeme jälle 10 kordust. On särjutis tehtud ja liigume neljanda juurde, milleks meil on siis uuesti kätega võrsed, aga lihtsalt uue variatsiooniga ja samuti jälle 10 kordust. Ja olemegi jõudnud viimase särjutise juurde. Ma loodan, et olete kõik veel elus. Ja viimane harjutus on siis kükist üles hüpped ja teeme seda samuti 10 kordust, nii et hakkame pihta. Esimene ring ongi tehtud, nüüd teenid samu harjutusi 23 ringi ja jäta pärast video alla kommentaaridesse teada, kuidas sul läks ning kõikide kommenteerijate vajal loosime välja ühe ägeda Nike treeningsärgi, nii et mõnusat trenni ja tšau!